7 ngenxa yesikhathi. Verse 7. Verse number 7. Eh. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Now, sit down. Now, Nkosi kakhulu. Shalapans, thank you so Ngifuna much. ukufundisana this What I time want to teach you this time, ngamandla it is the enxeba. power of mercy. Thatha ngiseceleni kwakho. Tell the person next to you. Amandla enxeba. The power of mercy. Ndingenza njani What can I do elifeni yami in my life ukuze ndibone in amandla order to see enxeba the power of mercy emuva ebomini bami? moving in my life? Ndingenza kanjani What can I do khona ukuze ndibone in order to see amandla the power enxeba of mercy esebenza ebomini bami? working in my life? Kubani namhlanje Who today phakathi kwenu oye among waqonda you who understands sisaqala kulomba when we're beginning in this bani oye matter, waqonda bana who understood that kukhona amandla enxeba? there is the power of mercy. Amandla enxeba Power of mercy avula amehlo opened the imfama. eyesight of the one who was blind. Yesu nyana kaDavide Jesus, ndenzele son inxeba. of David, have mercy on me. Inxeba And the mercy yavula amehlo emfama. opened the eyes of the blind. Abanye benu Some of you kwilife yokukhonza in the life of serving, abawahoyanga you don't care abazihoyanga iindidi ngeendidi about zikaThixo zamandla. different kinds of God's power. If awahoyanga amandla kaThixo If you don't care about the power of God, uzawusokoliswa ngamandla obumnyama, you'll be ngamandla troubled obugqwirha, over the power of ngamandla darkness, of obuthakathi. witchcraft, of witchcraft. Amandla obugqwirha The power of witchcraft, akwazi ukwenza ntoni nantoni. what can it do? Amandla obugqwirha Power of witchcraft, akwazi ukwenza ntoni what is nantoni. it that is able to do? Ngobugqwirha By witchcraft, omnye angangawufumani umsebenzi. another one may not get a job. Ngobugqwirha By witchcraft, omnye angangabi afumana imntana. another one may not get a Ngamandla child. obugqwirha With the power of omnye witchcraft, angangabi nazo imali. another one not have money. Ngamandla obugqwirha With the power of omnye witchcraft, angangatshati. another one may not get married. Ngamandla obugqwirha The power of witchcraft, omnye angafumani amathuba another one okufunda. may not get the opportunities to Ngamandla study. obugqwirha Power of witchcraft, omnye angagula. another one may become sick. Ungabala. You can count. Ngamandla obugqwirha Power of omnye witchcraft, angaba linxila. another one may become an alcoholic. Ngamandla obugqwirha That is the power of witchcraft. omnye angaba sisithunzela. Another one can become a zombie. Amandla obugqwirha Power of witchcraft, omnye angathwetyulwa. another can be abducted. Ngamandla obugqwirha. The power of witchcraft. So now ndifuna ubonisa ke So ngoba now I want to show you amakholwa awazihoyanga iindidi believers zamandla. don't care about the kinds of Yiyo nto ubona power. amakholwa etyhafile, That's why you find believers discouraged, ephupha kakubi. having bad dreams. Yonke nephupha iyenzeka All of what elifini you're yakho. dreaming, and then you find it manifesting in your life. Kukhona amandla kaThixo. There is a power of uThixo God awabiza uba that ngamandla God calls the okwenza power ubani abe to sisityebi. make a person rich. Yintoni esisemveni kwaye ezicaweni? What is it that we are after in Ziingxaki churches? sinazo, Problems we have. izigulo, Sicknesses, ubunzima, hardship. into zama zilungi. Oh, my things are not going Nawaphi well. amandla asebenza ngolo hlobo? What power operates that way? So kule 5 minutes So endinayo in these 5 minutes I have, ndifuna ufunde I ngamandla want you to learn enxeba about the power of mercy. obana angaflowa kanjani ebomini That bakho. how can it flow? Ungabona in life? kanjani amandla enxeba How ebonakala elifini yakho? visibly in your life. Verse number 7. Verse 7. bayolo abanenceba ngokuba bayakwenzelwa inceba bona Banoyolo abanenceba ngoba bayawuthini? bayakwenzelwa inceba bona Bayawuthini? bayakwenzelwa inceba Bayakwenzelwa. They will be done. Abanenceba Those ones who are merciful batsala ntoni? More attract inceba. what? More of mercy. Banoyolo abanantoni? Blessed banoyolo are, abanenceba Ngoba ngokuba bayakwenzelwa inceba bona kawuphinde. repeat again. banoyolo abanenceba ngokuba bayakwenzelwa inceba bona Ona inceba. Do you have mercy? If unenceba If you have mercy, awudingi uthi you don't ndinenceba need to qha. say, I have mercy But on udinga me. ubona But you need to see, usenzelwa inceba. having done mercy. Akwaneli nje uthi You don't end up saying, ke mna ke bethu nani "Eh, ndingumuntu my people, onenceba. I'm a person who is merciful. Mna ke ndingumuntu I'm onenceba. a person who is merciful. Banoyolo abanantoni? Blessed are what? Ngoba Why? bayakwenzela inceba They will be done mercy. bona. Phi Where? ezulwini In heaven. bayakwenzela inceba They will be done bona. mercy.
P Where? emhlabeni On okanye earth ezulwini. or in heaven? Cela ubuze umbuzo. Can I ask a Xa question? usezulwini uyayidinga inceba. When you are in heaven, do you need mercy? Awudinga inceba You don't ezulwini. need mercy in heaven. So banoyola So banenceba. blessed are the Ngoba bayothini bazalwane? for what? Oh. So number 1, So number one, ukuze ubone amandla in enceba, order to see the power of uthi ukwenza mercy, ntoni? you need to do what? Andiva? Andiva? I can't hear you. Khuluma ntetho lawo. Speaking alone here. Sendiyazisola moya ngcwele I ngeke regret ngikhuphile le myself, Holy nkonzo yokuqala. Spirit. Andiva? Number 1 iba nantoni? Number one, P, Khona ukuze wenze le so ntoni? that it can be done what? Ndiyacela ke. I ask Njalo them- masithetha Every time ngokholo. when we speak of faith, Singacingi ngegama and olukholo. not think about the way But faith, sicinge ngento yobana but think ukholo that faith, luyi-force. it is a force. Yabona lo moya? You see this wind? Awupheli nje ukuthi It's apha not phandle end up kukhona to say umoya. that there's wind But outside. ubona amaphepha But you ephaphatheka. can see the water, the Awupheli nje papers blow. kukhona into ethiwa ngumoya. There's something Bathi called the omnye, wind. iphi? They say, Kodwa where is it? la maphepha This apaphathekayo water that is lezindlu flowing around, zinkayo these houses, nomoya even the wind, une-levels ngee-levels zomoya. has different kinds of Khona levels. umoya There's omncane, a wind that is khona so- umoya ngaphezu komnye, that is beyond another khona one. umoya ongamka neroof. Then there's a wind that can take the roof out. But asipheli ukuthi kukhona You umoya don't end up saying that there's a wind nje, only, but siyawuva umoya. but you can feel or hear the wind. Inceba Mercy, sithetha uba ziligama nje. talk it as just a Ukholo word. hayi Faith, ligama nje it's just a banokholo. word, faith. Kumele uba xa unokholo ubonakala When you uphusheka. find yourself being Ntoni pushed, empushayo? what pushes this Ntoni person? empusha makenze ngolu hlobo? Pushes this person Lukholo to do lumenza this. makenze It's ngathi ngolu faith hlobo that oluya. makes a person to move like this. Njengobana yintoni le ipushayo? What is Ye pushing ngumoya now? lo It utshoyo is apha the phandle. wind that is outside. Ngumoya lo It is utshoyo. the wind that Nangona says, ungenawubamba lo no, you moya. can't grab it. But la moya nawo angakwazi But ukupusha. that wind can push you. Awupheli ukuthi moya You don't nje. end up to say it's a But wind. also la moya ungakwazi But that ubamba. thing that you are unable to touch Angakutyhala uyokuwa can phansi. push you to fall down. So kucinga ngekukholo. Now think of faith. Ukholo qha So like the yintoni faith only. ekupushayo wenze le What nto. pushes you to do Kumele this? basibone uba We lukholo should see lumtyhalayo. it is Utyhalwa a yintoni? faith Lukholo. that drives this person. Abraham wayonikela Abraham, umntwana. what are you going to Uyobuyela offer your umntwana child? wakho uphushwa yintoni? What pushes Lukholo. you? Faith. Lukholo lumphusha It's makenze faith le. that pushes him to do that. So naxa sikhuluma ngenceba, Even when we speak of mercy, inceba izimanifesta njengamandla mercy athile. manifests itself as a different kind But of power. inceba ngeke ibonakale But mercy njengakubani na cannot just be until visible to anyone. ubani Until that enze inceba. Does mercy. So inceba ithi no So mercy anawumuva. says, no, I cannot move. Anawumuva I cannot lixoki move. This person is a lixokile liar. nakwazi This umuva. person is a liar, cannot move. So kubalulekile ukwenza So inceba. it's important to be merciful. Uyazazi kanjani into yobana How will you unenceba? know that you are merciful? Ngazibona kanjani How can bunenceba? you see yourself when you are merciful? Number one uthi ufunda uba Number one, you need to nenceba learn to be kwabanye merciful abantu to other ngoba people. nomonde By having patience, ngokuba nomonde by being patient kwabanye abantu to others, loo nto ibonisa uba unenceba. that reveals that you are merciful. Ndiyaphinda I repeat, ngokuba nomonde by being patient komnye umntu to another person kwiimpazamo zakhe, in their mistakes, loo nto ibonisa into yobana that reveals wenzelwe that you inceba, have been done mercy. also And unenceba also you kwabanye are abantu. merciful to others. Dinga ufunda You need to learn uba nomonde kwabanye to abantu. be patient. As with ndithetha others. right now, As I'm speaking right udinga now, ukhangela you ubana need to check ngubani omenzela umonde, who is it that you are ubani patient maybe of? umenzela umonde, Who is it that you but should be awunamonde patient kuye. in, but you are not patient in that person? Just only le ndawo Just only this part. zininzi into ezonakalayo There are ebantwini many things that can be ngenxa messed ungabi up in namonde. people because of being impatient. Mhlawumbi umuntu obhinqileyo Perhaps a akanamonde woman doesn't have emyenini patience wakhe. to the husband. Utata akanamonde His enkosikazi father nakhe. doesn't have patience Abantwana to the wife. abanamonde ebazalini And the babo. children are Abazali impatient. abanamonde ebantwaneni babo. And the parents are also impatient to children. So xa usithi nenceba When you say you ubonakala are ngoba merciful, nomonde you are revealed by being patient kwabanye abantu. to others. Xelela wena Tell yourself, kunjani ke kwabanye abantu?
How are you? abanye to abantu bade others? bemke Other ezicaweni people leave churches ngenxa uba bengenamonde. because they are impatient. Abanye abantu bade bashiya amakhaya Other abo people leave ngenxa uba their bengenamonde. families because they are impatient. Udinga uba nomonde kwabanye You need abantu. to be patient with others. So xa unenceba So when you are merciful, ubonakala ngoba nomonde. you are revealed by Number being 2, patient. xa Number two, unenceba when you are merciful, ubonakala ngokunceda you are laa mntu revealed by wayekhathazile. helping that person who grieved you. Xa unenceba When you are merciful, ukwazi ukunceda when you are able to help laa mntu wayekuvise buhlungu. that person that offended you. Xa unenceba When you are merciful, ubonakala number 1 you ngoba are revealed, number nomonde. one, by being patient. Awubangxameli abanye You abantu. don't rush Ababe other right people ngo for them to be abenze right, uyifunayo right now to do what you want now. Uba nomonde. No, you are patient. Number 2, Number two, ubonakala you are ngonceda revealed by laa mntu helping wayekukhathazile izolo. that person that hurt you yesterday. But uyakwazi umnceda laa mntu. But you are able to help that person. Oh, mbano ndiyakuvamela Who says I can't give so man of God? lezi two zibalulekile. So these two things are important. Number 3, Number three, xa unenceba When you are ubonakala merciful, ngonikeza you omnye are seen umntu by another chance. giving another person another chance. Nika omnye umntu Give enye ichance. another person another chance. Uphethe emsebenzini, You are a supervisor, leader, you are a supervisor at work, boss, kaya, whatever. At ekuhlaleni, home, in the community, nikeza, funda unikeze omnye learn to umntu give enye another ichance. person another chance. Niye nokakakanganze kakuhle izolo, That person did not kamnikeze do well ichance. yesterday, give him a Osikazi chance. kakenzanga Your wife kakuhle, did not do well xa yesterday. unenceba When you umnikeza are enye merciful, ichance you kwakhona. give her another chance. Bantwana bakho Your bakukhathazile children izolo, of xa you umama yesterday, onenceba when ubanikeza a mother also who's chance. merciful, you also give them a chance. Xa ungenanceba When you don't have mercy, uyazixelela uba laa you mntu tell yourself that that person wandikhathaza grieved me, ngeke ndimnikeze ichance I will kwakhona. never give them a chance again. Nikeza onye umntu chance. If Nawe le another nto person a chance, uyinika omnye umntu, what you give to another person, nawe le nceba uyenza konye this umntu, mercy you are doing to another uyayidinga person, nawe uba uyenzele need ngonye it umntu. also that someone else does it to you. Urayithi kulona umntu, You are right in this one. ngomso uzawuba rongo kulo wam. Tomorrow you'll be wrong in that one. So udinga So you need unikeze onye umntu to ichance. give another person another chance. Father ndiyabulela. Say, Father, I thank you. Father ndiyabulela. Father, I thank you. Cela ubuze umuntu, uyayifuna inceba? Can I ask a question? Do you want mercy? Number 1, tenza ntoni? Number one, what did I say you must do? Xa unenceba ubonakala kanjani? When you are merciful, how are you revealed? Singakwazi njani ubunenceba? How can we know you that you are merciful? Number 4, Number four, ngokwenza okulungileyo by doing what is good kulaa mntu to that wayenze person okubi kuwe. who offended you. Nawe uzawubona amandla enceba emveni. Now you'll see the power of mercy. Le After. nto ndikubonisa zona, These things I'm showing you, it's like iyafana uba yicharacter yomntu it's like the onenceba. character of a person who has Ubonakala mercy ngobana is enze ngolu revealed hlobo kwabanye by abantu. doing these things to other people. Uyakwazi ukwenza olungileyo They can do what is okulungileyo good to kulaa other person, mntu to that person wayenze obuhlungu who kuye. caused a pain to them. Masebreaking, Let's go masebreaking. take a break. Otherwise, Otherwise, yabona ngoku it's like I see now that yeah. Yawafuna amandla enceba. you want the power of mercy. Kanqaphele izibhalo Notice bazalwane. the scriptures, brethren. Qaphela nezibhalo. Notice the Yesu scriptures. nyana kaDavide. Jesus, son of David, Ndenzele inceba. have mercy on Ndenzele me. inceba. Have mercy Uthini on me. Yesu? What does Jesus Makabizwe. say? La nceba yenza ntoni kulaa mntu? Does that mercy do to that Yamvula person? amehlo. It opened his eyes. So yawadinga amandla So enceba. you need the power Uyadinga of ukubona mercy. amandla You enceba need to see emove the elifini power yakho. of mercy moving in your life. Umzekelo, For instance, maybe ungathi uyopasa maybe i-license you or are going to learners pass your learners or license naphi na, wherever, naphi na. wherever. Omnye umntu angathi ezawuthatha Another iphepha lakho person, they're about to ezalikrasula take your paper, about to Awuqhubanga take down, kakuhle. you did not do well, aphelelwe ngamandla. and then lose power. Aya, aphelelwe ngamandla. And lose Hey, power. yintoni le yenza loo What nto? is that? Amandla enceba. It is the power of mercy. Cinga mntanam, Think, my esikolweni nankuya There latishela ongakufuniyo is that teacher who doesn't makishe want iphepha you. lakho
marking your paper. mayifuna ukwenza sure When he wants to make oba sure ubetha ngalento uba mawufeyili that it beats you so that you can qala fail. ukuthi Then when it starts, Akanamandla. when it starts, he does not have strength. akanamandla He does not have inceba strength. Mercy, imenza kuphelelwe mercy ngamandla makes him to lose power. emsebenzini At work, emsebenzini work, awenzanga kakuhle you did not do well. bekumele uyagxothwa You should be fired. bizele ofisini You are called in the office, kuza amadoda amakhulu and all bigger people come azokuxosha to come and fire you. but xa ufika But when you arrive, abanamandla they don't have strength. abanamandla okugxotha They don't have strength to fire you. amandla enceba The power of mercy. amandla enceba The power of mercy. inceba Mercy, amandla wayo the power. ungajika imali yakho Your money can ubuzobhatala ngayo into that we're about to pay some. amandla enceba ijike Power lamali of mercy can change that athi money. kamntu no man is fine And then that person says, no, it's suba fine. sandinika la mali Don't amandla repay me enceba again. The power of mercy. amandla enceba Power of mercy. so uyawadinga amandla enceba So you need the power of mercy. uyozibona umuva ngamabhadi You find yourself ngamashwa xa moving with ungawazi bad luck amandla when you enceba don't know the power of mercy. balonda kufa man of Who God says, I hear you, man of God? Nkosi Yesu Hey, Lord Jesus. anamali I don't have money. anamosha I don't have ananya sap. I no don't have meat. awudinga ubalisa No, ezo zinto you ezo don't need to explain into those things. oyidingayo What you need amandla is the enceba power of mercy. bade batsho emsebenzini bathi Even no they man said so even at your workplace. sikwenzele inceba No man, we are being merciful to you. when uyafika kule You company are just new to this bengafanelanga company. basikunikeze We umrholo are not ngapha supposed to give you when such a uyafika wages. apha You are new bengafanelanga here. We sikuthatha are not supposed permanent to apha take you permanent here. amandla enceba Power of mercy. umuntu omuva ngamandla A enceba person moving by akabuyi the power of mva mercy does not move akathi backwards. sebheka phambili aphinde Don't abuye say go umva forward and move akuthi backwards. sekulunga No, kuye when phinde things kubuye are going well umva and then there's backwards. No. zizinto esizidinga kakhulu It's the kuthixo ezi things we need in God the most. I promise you. uyayidinga laa nto You need that thing. ekwenza ubana even noba ume phambi And kokumkani even if you are standing before the king, avele ethi hayi mani and then he just says, masimthathe no man, let's take him. asinamsebenzi naye We wakhe don't care. We don't esifana let this makakabe work now, engene but take him now. amandla enceba Power of mercy. amandla enceba Power of mercy. so wena ungacima uba oh You can think, ndidinga imali I ezinkulu need great Oh, money. no amandla enceba No, the power of mercy. amandla enceba Power of mercy angakubeka phezulu ebomini can place you high in life. abantu ababuzi People don't ask emntwini nje uba hey to a person, wenze njani how kuzube did you phaa do in order for you to kuzube be up kukhona there? inceba kathixo It could be that there was a mercy of ekubeka God. kwindawo abantu abayazi uba Places you in a wena position bengafanelanga that people know uba that you are not supposed. amandla The power Enceba. of mercy. amandla enceba Power of mercy. angacima onke amatyala akho ngochophe Can apha erase xa usithi all your ngomsi debts as you're uyobhatala sitting there. When you're going there awunatyala to pay, you don't have amandla any debt. enceba The power of mercy. kutheni lezi zinto Why are things? singaziboni Why kwileyo don't we see these things in a life of seven? cela ukhuluma iindaba ezibuhlungu Can I speak a painful thing? ibuhlungu le nto This is ndizoyithi painful what I'm about to say. nantsi into ndizoyithetha Yeah, this thing. ekabani le bhayibhile Whose Bible is this? oyakho Or is it yours? cela uthathe iphepha lakho ke mama Please take it. khapundiboleke ibhayibhile Borrow me the Bible. ntona esiyibonayo What do we see kwilife yokhonza in the life of serving? ha andiva Can you hear? umlomo obomvu haleluya umlomo Red mouth. nathi into esiyibonayo That is what we see. ilaa ncwadi That book. enomlomo obomvu That is a red Hey. into epha What ngaphakathi is there inside? asiyiboni We don't see isenzeka ebomini bethu happening in kodwa our into lives. esiyibonayo But what we see umlomo obomvu is only the red mouth. caba xa unoye eshophu kuthiwa ayikho le nomlomo obomvu But this one, awunayithenga that is not available. You won't buy it. awunayithenga Can't buy it. bendifuna leya No, I wanted that abantu one. abazathi bandibone xa People will see me when bandibone I carry bandiphethe nomlomo and see obomvu that I'm carrying the one that has got a red label. ngabe uyesu uthe ibhayibhile funeka ibe nomlomo obomvu Jesus said that the Sacaba Bible must have a somnye red label. andiva uyesu ebethe mayibe nomlomo obomvu Did Jesus say that it must have a red label?
bayinamlomo obomvu. If it is not red labeled, Bayona ndiyakuva, man of God. says I hear you, man of God. So amandla So antoni the power of what? enxeba Mess. uwadinga kuphi ebomini bakho? Where do you need it in your life? Uwadinga kuphi?